Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. General Paul Valentino Phiri tsopano kuyenda kuti apike pa saluting dice, asilikali apereke salute ya ulemu. Your Excellency, that formed by two Malawi rifles of my defense force is present in open order and ready for inspection, Your Excellency. Tamva pamenepo Temporary Major James Zambwe kupempha mtsogoleri wa dziko lino kuti aendere perete, ndipo mtsogoleri wa dziko lino wavomera tsopano akuyendera perete. Mtsogoleri wa dziko lino wamaliza kuyendera perete, ndipo pamenepo kutsanzikana ndi Temporary Major James Zambwe, parade commander. Ndiye pakali pano mtsogoleri wa dziko lino tsopano akubwereranso pa saluting dice kuti alandirenso salute ya ulemu.
mtsogoleri wa dziko lino tsopano walandira salute ya ulemu ndipo limodzi ndi mkulu wa asilikali tsopano akuyenda pa chinsalu chofira ndiye ndikuona pafupipo pali atolankhani ochokera nyumba zosiyanasiyana zolutsa mawu timve zomwe akufuna kudziwa kwa mtsogoleri wa dziko lino. Your Excellency, my name is Chipiro Mtumodzi from Malawi Broadcasting Corporation. Your Excellency, the Afri-Exim Bank annual meetings take on a multifaceted approach encompassing different areas. Exactly what are we focusing on this year as Malawi? This import and export bank is a great friend of Malawi, and their facilitation of trade deals, particularly in our case, helping us with our economic zones and industrialization as a major pillar of Malawi 2063. Afri-Exim Bank is crucial and central to that project. And what we are focusing on this year is the implementation of the many things that we have agreed over a couple of years, and now it is time to actually see the action. And so their invitation, I accept it gladly to be able to be part of what Africa is doing in facilitating trade amongst ourselves. President, kwadi chidu chathu ngati Malawi chaka chino chikhala chotani ku msonkhano umene wa Afri-Exim Bank? Ndi mwayi waukulu kuti tayitanidwanso kuti tikhoza kukhala nawo pa mwambo waukulu wa bank imene imathandizira zamalonda ndi kuti zotuluka ndi zolowa maiko amu Africa tithandizane mwamtundu wanji. Koma kwa ifeyo ameneyo ndi abwezi athu kwa basi, chifukwa panopa tafika pa stage tsopano yakuti zonse zija timasayinirana ndi kuti tikonzekenso kuno pokhala ndi malo apaderadera wochitira zamalonda, wochitira zinthu za mafactory kuti tikwaniritse masomphenya athu a 2063 ndi gawo lofunikira zedi. Ndipo Afri-Exim Bank ndi banki imodzi imene ili pa chikatikati potithandizira kuti Malawi itukuke kwenikweni. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera tsopano wamaliza kuyankha mafunso kuchokera kwa atolankhani ndipo tsopano akuyenda pa chinsalu chofira kuti anyamuke kuno ku nyumba ya boma ku Kamuzu Palace kupita ku bwalo la ndege la Kamuzu International. Nde pamenepo kutsanzikana ndi akuluakulu osiyanasiyana amene ali kufupi ndi galimoto, ndipo tsopano president akupita kuti akwere galimoto, ndipo anthu onse amene afika kuno kudzamperekeza pa ulendo umenewu adakali chiyimire ndithu kudikira kuti mpakana dipiti wa galimoto pamene pakhale galimoto ya mtsogoleri wa dziko lino unyamuke kuno ku Kamuzu Palace. Ndipo ku msonkhano kumeneku kumene akupita ndi msonkhano wofunika kwambiri, chifukwa banki imeneyi ndiyotinso imathandiza kwambiri maiko osiyanasiyana pa ntchito zachitukuko zosiyanasiyana m'maiko amenewo. Ndikofunika ndithu kuti mtsogoleri wa dziko lino akakhale nawo ku msonkhano umenewu, chifukwanso mtsogoleri wa dziko lino akakhala nawo m'misonkhano ikuluikulu ngati imeneyi mphatso zake zimaoneka. Akabwera mdziko muno amabwera ndi ntchito za chitukuko zosiyanasiyana zomwe boma limagwira maderanso osiyanasiyana, maboma osiyanasiyana mdziko muno. Ndiye tiyembekezeranso kuti ku ulendo umenewu kubwerenso ntchito za chitukuko zosiyanasiyana zomwe zithandize pa chitukuko cha dziko lino. Ndiye pakali pano
ndipiti wa galimoto pomwe pali galimoto ya mtsogoleri wa dziko lino tsopano wanyamuka kuno ku Kamuzu Palace ulendo wopita ku bwalo la ndege la Kamuzu International. Ndiye ifenso kulutsa kwathu tilekezere pamenepa kuchokera kuno ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.